Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫӗнтерӳшӗн ырми-канми тӑрӑшнисене халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхе сыхласа хӑварас, ҫитӗнекен ӑрӑва историпе ытларах кӑсӑклантарас, шырав клубӗсемпе отрячӗсем валли пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ тӗлпулу йӗркелес тӗллевпе Ҫӗмӗрлере Сӑр хӳтӗлев чиккине тӑвакансен йӗрӗпе ятпа республика шайӗнчи квест-вӑйӑ иртрӗ. Ҫакнашкал ӗҫ-пуҫ кӑҫал Етӗрне тӑрӑхӗнче иртнӗччӗ. Ун чухне Раҫҫейри тӗрлӗ регионти ҫамрӑксем хӑйсен пӗлӗвне, ӑсталӑхне кӑтартса тупӑшнӑ. Соснячок канупа вӗренӳ лагерӗ ҫак кун Чӑваш Енри 17 районти 32 командӑна йышӑнчӗ. Ушкӑнра тӑватӑ шкул ачипе пӗр ертӳҫӗ. Отрядсем умне лартнӑ тӗллев – 14 станцирен тӑракан квеста тухасси. Унта вара ҫаврӑнӑҫулӑх та, тавҫӑрулӑх та, сцена ҫинчи ӑсталӑхпа анлӑ тавракурӑм та, Тӑван ҫӗршыв, республика историне лайӑх пӗлни те кирлӗ. Хӑйсене тӗрӗслеме тахҫанах йӗркеленсе ҫирӗпленсе кӑсӑклӑ опыт пухма ӗлкӗрнисем те, ытти отрядсемпе танлаштарсан, самай ҫамрӑк шыравҫӑсем те килнӗ. Пирӗн шырав отрячӗ Елчӗк шкулӗнче йӗркеленсе кайни чи лайӑх мар. Икӗ ҫул кӑна-ҫке. Эпир чӑнах та ӗнтӗ ытти хуласене кайса Аслӑ Аттелӗх вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫапӑҫусем пулнӑ ҫӗре кайсах курайман-ха, но пирӗн кайма ӗмӗтсем пур ҫитес ҫулсенче. Ну, пирӗн ӗҫ халь чи малтан ӗнтӗ архивсенче ӗҫлесси, тӗрлӗ-тӗрлӗ интернетра ресурссем пур, память народа ҫавӑн пек ресурссенче вӑрҫӑран таврӑнман салтаксене шыраса тупасси, ҫухалнӑ вилтӑприсем ӑҫта иккенне пӗлмен салтаксене шыраса тупасси пирки. Тата ӗнтӗ эпир Елчӗкри шырав отрячӗсем тӗрлӗ мероприятисене те хутшӑнатпӑр. Ҫамрӑк патриотсен кирек ӑҫта та ҫухалса каймасӑр палӑртнӑ вырӑна тухма пӗлмелле. Яшсемпе хӗрсем ятарлӑ станцире ҫак ӑсталӑха та кӑтартса пачӗҫ. Пӗрисем пирӗн асатте-асаннесен ҫамрӑклӑхӗпе пӗр килнӗ тапхӑрти чуна ҫӳҫентерекен самантсене пӗчӗк сценкӑсенче сӑнланӑ чухне хӑш-пӗр ушкӑн аманнисене пулӑшу пама хӑтланчӗ, теприсем викторина ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Ыйтусене пӗр вӗрентӗмӗр. Пӗртак йывӑртарах пулчӗ. Викторина йывӑртарах пулчӗ вопроссене пӗлме Сурский рубеж пирки. Вӑрҫӑ хирӗнчи салтаксен юна чарма, чире сиплеме, ыратнине ирттерме ура айӗнче мӗн ӳснипех усӑ курма тивнӗ. Чечек-курӑк, тӗрлӗ ҫырла ачасене пуҫваттаракан квестри тепӗр кӑсӑклӑ лаптӑк пулчӗ. Пирӗн станцинче ачасем ӳсен-тӑрансен ячӗсене каламалла тата вӗсен пӗлтерӗшне, мӗнле чирсенчен пулӑшнӑ. Хулари ачасене йывӑртарах. Вӗсем халь вӑрмана сахалрах ҫӳреҫҫӗ. Ялти ачасем лайӑхрах калаҫҫӗ. Квеста хутшӑнакансем тупса тӑхӑннӑ тумтир те, ӗҫ хатӗрӗсем те кашни япала ҫав асаплӑ вӑхӑта аса илтерет. Ун чухнехилле шӑн ҫӗре таккаса тертленни мар пулин те, окоп чавассипе ҫыхӑннӑ станци ачасемшӗн хумхануллӑ пулчӗ. Квест лаптӑкне май пур таран ҫав вӑхӑтпа килӗшӳллӗн тума тӑрӑшса ҫакӑн пек вӑйӑсем ирттерни ҫитӗнекен ӑрушӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Малашне те кӑсӑклӑ квестсенчен юлас марччӗ, терӗҫ ӑмӑртӑва хутшӑнакансем. Чунӗсем ҫӗнтерес хӗлхемпе хавхаланнӑ пулин те чылайӑшӗ опыт пухни те тем пек паха пулнине каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.